Ngosuna watu tuonyana ndawanya mimi barabuko dikabaraji. Ndagere tu mu shomanja wadi kin. Lele mkamu. Tigayo akwa. Ningo. Ara iko kwa. Taroi. Bwana Magaka, Secretary General ya chama ya UPA. Eto merenegane coordinator Jones kurwa search sub county kianda kyagusi asenge nchoko rigereria amane okweliki kwa abantu baito nambe makoba abakikura amene kwa utwari bibande ya kabere kweliki kwa bana chama we chama ye ekorosia serikali 2027 tuigwana ndenga gututore kogenda paka ali asegetuo every polling station uje utware chairman etware mongina etware muntu ko represent mana youth na mangana disability abantu bana kera ase egetuo tutira abana bacha form bono gentoranga grassroots mobilization bacho otokonya asenge nchoko ndasha noton yamana ye chama patwego mura yeto ko dunga Fred Okengo Matiang'i ndamna mwegura toko kwana mheshimiwa Matiang'i gochi chari Kenya netage tutucha kwe banga munege saku egera ntuto sikwe muno mugusi ekera toko chugochi chama una twacha kire kwana weka twensi bito bari bo elimo asogo support mheshimiwa Okengo Matiang'i egera abo mura yo Kenya are ntobo onchele lipo litwala dire kwenye before akolire mwegura mangana muchanganyika achirenga nande toka watu roko kumaraga ndate ko reporting a problem to bwate in Kenya right now ige tagete a transformative leader umuntu ranyale gonchoreria obokoreri Kenya ga nyondi tote tamasaboka kanganto te maraga chabe president but one because to tagete umuntu ranyale gutwara musimamo arusia mana yobokora mwara bona mambia bana funsi bagwa kutia gas that is not acceptable na kyurabe omoiboli ose a president of the Republic of Kenya ogoita abana bago ekera abana bakire bogeka igokubaeresa. We cannot allow our country to go to the dogs. We must accept that it's time to change, and our change is coming through Fred Okengo Matiang'i. Oina murai yoito na no murai o Kenya engima. Na ababoli aba Kenya mwezi simwabeta. Osaba kusiba mitesi mwabeta na otoka Nairobi. Chaka esabali yokoresa abantu baito ngabona ntumunega saku twachiramo asenge nchogo ncholo libora baito na kokonya Kenya. Be part of this transformation ili tusafishe Kenya. Erusibo sense obwense mana adoption amana corruption amana yobokora na kungainu akira lituko once piaire no mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i. Asante sana. Mheshimiwa abantu baminto bagusiyingima abatorega naba na chama ba UPA ichama igalero tuacha torino yo minto secretary general yo minto bagaka tuacha kurwase sub county kianda Jones chikoordinator na ochirigaiga egente kama tuota ko batebirero nkiringa intwe omuntu bwate Matiang'i une president onitergo tuirande etoko chake chameiga korunse kure police station otira bakaigoro bakase county togende Kenya ngima abantu baminto bwata chikura abantu baminto montato ngaina omuntu bwate bieka Fred Matiang'i une president ya Kenya nane toko support ya montato ngaina montaje ko totebkinde abantu bamintora bonsi beberuete nande ko chakara boniga morra abantu bagocha koreche se chama nande bagereta kore mekutano okoreche se kyama gosoase chama yega *509# antebe nirole *509# kwabere member boniga tuabasabire abantu baminto tusabire seito ya Kenya omurai Fred Matiang'i togo tebya abantu baitunga watwachira tole negange yem eganga efomu Matiang'i na ende Matiang'i talia abagusibo kaba batebire ngate nechikura Matiang'i na abakenya ba demandri ate nechikura kobwa mono abasahaba ke abajensi na millennium iko ba mo demandri elinde abeke Kenya ye asiya iranire magega ase miaka emerongo ebere ya itire na ende togo saba abantu baito twins muna into abagusi aba amate baito batwetana ine tiga tubwaterane tobara kyo morembe because na aba amate batukwanire bya na into na abagusi tiga tubwate bya elindo mwana ito Matiang'i na into tomo aba Kenya because aba Kenya basabira Matiang'i ntobwa tincherende togo kana Matiang'i no mo Kenya elinda aros Kenya igoto gusaba abantu baito twins aswaba gusiba ito korukisi county na Nyamira intwe tole gande yamo umuntu to support Fred Okengo
matiang'i